Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Тоба дар яхар вай белгалдеш тайпара даим. Цун маӀан фуд? Дала ма де аьнна долаш дола цхьа хьарам хӀама цхьан саго дича, е Дала де яхаш дола хӀамах цхьа хӀама цо кӀалдитача, тоба де деза цо. Обязательно де деза тоба, оал вай. МаӀан фуд цун? Тоба дар парз да. Из къадарал совгӀа, из цо тоба ца деш, ха мел йоаккхаш хана кхы а дӀахо къа Ӏоттаетталу цунна, къа деш хул из. Биъ бехкам вӀашагӀкхета безаш хул тобагахь цхьайолча хана. Цхьайолча хана кхоъ бехкам мара хила безаш хилац, лаьнеи даллеи юкъе долаш дола къа, цох кхо бехкам ба. Бехкам яхар кхо маьже, арканаш оал вай царех. ТӀаккха цун маӀан фуд? Царна юкъера цхьа хӀама Ӏа дита дале, тоба даьргвац хьо. Тоба алац Ӏа даьчох. Эггара хьалхара дар боккъонца Ӏайха даьча хӀамах дехкеваьнна хила веза. Из дехкевалар сага дега чу йолаш йола уйла я из, хьонеи даллеи юкъе из Дала ма де аларах, цу хӀаманах дехкеваьнна хила веза боккъонца. Кхы дергдац аз, из низ дӀа а кхоачаш аьнна, чӀоагӀо яь хила веза боккъонца дега чу. Ши хӀама хьадаь деце, тоба даь вац. ТӀаккха Даьлагара гешт дар дехар, из Ӏайха дара. ТӀаккха Дала тоба ду хьона. «التائب من الذنب كمن لا ذنب له», йоах Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ЦӀена тоба хьадаь волаш вола саг, хӀанз вай аьннача тайпара, из къа ца даьр морг ва, хӀана Дала гешт ду цу къина, Ӏа тоба даьчул тӀехьагӀа къа дӀадаьккхар хьа Дала. Ну, эггара хьалхара дар фуд, вай кхо хӀама хьадалехьа, из цхьа во хӀама деш вола саг дӀавала веза из цох. Цхьа цо кӀалтар парз дале, юха хьаметта оттаде деза цо, марха кхаьба хиннадац Ӏа, Ӏайха ца кхабарах дехкеваьнна, кхы цу тайпара хӀама дергдоацаш чӀоагӀо а яь, марха хьатӀа а кхаьба, Даьлагара гешт дар дехаш ва хьо, тоба даьрг ва хьо. Ламаз дахийтта хиннад Ӏа, ламаз хьаметта оттар Ӏа. Цхьа хьарам хӀама даь хиннад Ӏа, из хьарам хӀама дитар Ӏа. Цхьанне гӀийбат даьд Ӏа, Ӏоттар Ӏа, яппар Ӏа, масала. Цул тӀехьагӀа ер наха хоттаденна хӀама дий хӀанз вай Ӏодийца долаш дола къамаьл, цхьан сага гӀийбат даьд Ӏа, цунна яппар яьй, Ӏоттар яьй. Из саг Ӏа къинтӀера ваьккхача мара тоба къоабал хилац, саг къинтӀера ваккха везаш ва хьо. Бохамах хӀама дале, цунна хӀама дӀадала дезаш ва хьо. Вот уж хӀамаш саго хьадеш тоба даьрг ва. Из тоба даим къамаьл деча хана хьадар парз да. ДӀахо тоба кердадахар яхар, боккхийча наха вай деш дола васкет малагӀа дар да, ер-м обязательно тоба де дезаш дола хӀама дий, ца ховш иккха хила тарлу яхаш долаш дола хӀамаш дий, ца ховш иккха хила тарлу хьох. Ховш Ӏайха даьчох ма хаьдда дий хьона тоба ду Ӏа. Ца ховш иккхачох дий хьона, тоба вӀашагӀкхийттача метташка даим тоба дий дахьа къинтӀера хӀама болу. Делахь ховш аьнна хила, ца ховш аьнна хила тарлу цу чу бахача наха. Делахь ховш аьнна, аьнна, дӀа ца алар дикагӀа долаш, цхьа дӀа-хьа аьле хӀама хул. Цу моча метташка укхаза мел волаш вола саг вӀаший къинтӀера ваьлар вай, ховш ца ховш дӀа-хьа аьннача хӀамах къинтӀера даьлар вай. Цу тайпара кхы хӀама дергдоацаш чӀоагӀо йир вай. Уж ши хӀама дега чура да. ТӀаккха цул тӀехьагӀа Даьлагара гешт дар дийхе, салот аьле, вот из жамаӀатаца вай беш бола болх ба. Вешта хьо цхьаь волаш йолча заман чухь Дала хьадайтача дийнахьа, 75-за тоба ду аз, аьннад Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Дала хьадайтача дийнахьа 75-за тоба ду аз. ТӀаккха цудухьа 75-нел кӀезигагӀа астагӀфируллахӀ ма ала, хьога дикача наха, Ӏаламнаха яхар из да из. Цудухьа Илисха-Юртара Хьажо, Дала къайле цӀена йойла вай устазо, вирд доахача хана, хӀара ламаза тӀехьа 15 астагӀфируллахӀ да. ХӀана? Пхе ламаза Ӏа дича 75, 75-за астагӀфируллахӀ аьле хул хьо. ХӀара астагӀфируллахӀ, Везан Дала, аз даь къина гешт делахь сона яхаш да, цу маӀана чудодаш да хьа. Вот из яхилга да из тоба кердадаккхаре, тоба даре яхаш деший маӀан. Из маӀан да цун. А царна юкъера цхьа хӀама доаца а доацаш, вай дӀа Ӏохайша дагӀаш, давай тоба кердадаха вай аьнна, аьнна, вай иштта къамаьлаш дӀа-хьа даьд аьнна тоба хилац цох. Из да из керттера дар. Хьалхара ши маьже йий, кертера йолаш йола ши рукн йий, хьонеи даллеи юкъера да, хьа дега чура болх ба. Из доаца а доацаш Ӏа тоба дича нифакъал даьд Ӏа, лицемерство яьй Ӏа. Цох кхы а дополнительно бехк, дополнительно къа хул хьона. АллахӀа тавфикъ лолда.